الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. الحمد لله. الحمد لله. Махтау болсун Аллаху Тааланы кесине, хар барыбызны да ислам динде джаратып, хар барыбызгъа да насып, сыфат, рызкъы буюргъан Аллаху Тааланы кесине махтау, шукур этерча Аллах кеси насып этсин. Адам инсаннга былай бир къарачыгъыз, дуниягъа джаратылгъан сагъатында адам баладан былай башына хисабы болмагъан адам джокъду, ангылаймысыз? Хайуанны баласы былай джаратылгъанлайына сюркелип тебирейди. Бир джукъ излеп тебирейди. Адам бала уа чырт да джукъ этерча хисабы джокъду. Кеси кеси бла къалып кетгени болса, бир адам къойнуна алып, бир талай заманны ёсдюрюрге керекди. Ол джылны ичинде, джылдан сора да дагъыда алай неме этип къалалмайды. Ма алай биз дуниягъа аллай къарыусуз халда джаратылгъанлайыкъгъа, дагъыда бизден кючлю ким бар деп ма алай этип турабыз, ангылаймысыз? Ма ол затланы барын да унутуп къоябыз. Аллаху Таала бизге бир тамчыдан джаратып, ма алай къарыусуз джаратып, андан сора ма бюгюнлюкде ма башхалыкъны бизни Аллах бергенди деп алай айтыргъа унутуп къоябыз. Шукур этерге, эй, алхамдулиллах, я Аллах, сен меннге башхалыкъны берген, алхамдулиллах деп, Аллаху Таала чырт да унутмагъанлай, 24 сагъатны алай айтып турсакъ да, биз Аллахны разылыгъын табарыкъбызмы, ким биледи? Аллахны разылыгъын табарча. Аллах чомартды. Чомартды. Чомарт болгъан разылыкъ берген этеди. Джазыкъсыннган этеди. Чомарт. Аллах чомартды. Аллах джазыкъсыныучуду. Алхамдулиллах. Аллаху Тааланы салауаты, саламы болсун дунияда адамланы ашхысы, бизни Файгъамбарыбыз Мухаммад алейхиссалату уассаламгъа, къайсыны кючю бла биз кёп затны билдик. Аллаху Таала сёзюн сюйген адамыны ауузуна салды. Ол сёзню биз ангыладыкъ ма бюгюнлюкде. Къуран бла биз ма бюгюнлюкде кесибизге, башыбызгъа амал этип айланабыз. Къуран бла, эм да хадис бла. Алайды да, ангылашмагъан затыгъыз болса деген Файгъамбар алейхиссалату уассалам, Къураннга эм да хадисге къайтыгъыз деген. Да джол устабыз Къуран бла хадис болурча, я Аллах, бизге бир насып берсин. Мен шагъатлыкъ этеме, муслиман дин къарнашларым, бир Аллахдан башха Аллах джокъду, кесине къуллукъ этерге тыйыншлы болгъан. Джокъду, джангыз бир Аллахды. Дагъыда шагъатлыкъ этеме, Мухаммад алейхиссалату уассалам Аллаху Тааланы сюйген келечиси, сюйген къулу эм да келечиси болгъанына. Мухаммад алейхиссалату уассалам келечи болуп келгенди, ма бу джерни юсюнде болгъан халкъны барына да, джиннге да, барына да, ахыргъы файгъамбар. 124 000 файгъамбар келгенди, ауалы Адам алейхиссалам, ахыры Мухаммад алейхиссалату уассалам. Энди файгъамбар къыямат кюннге дери джокъду. Джокъду. Къыямат кюн файгъамбар болуп, кёкдеги Иса алейхиссалам келликди. Келликди. Махдини ызындан намаз къыллыкъды. Аллаху Таала ол заманда джашауну ашхы этерикди. Ол заманнга биз джетерге Аллах насып этсе, Даджалны фитнасына алдатмайын, ислам динде къалыргъа Аллах кеси насып берсин. Алай а мен, кёп адам къалай деп былай ол заманны кёрюрге сюйген да болур, сюймеген да болур, мен къоркъама кесиме. Аллаху Таала былай ислам динде ол заманнга джетмей былай кетип къалсам сюеме. Не ючюн? Фитнала кёп болсала, аллынга келип, сёз ючюн, ма былай Даджал аллынга келди да, атангы, анангы кёргюзтейимми деди, кёргюз дединг. Сора эки мёлек, эки джин неме этдиле, сора тебрелле, бир атанг, бир ананг болдула, ма бу дунияда къалай айтып тура эсе, ол затланы айтып тебресе, акъылынг серине кетип тебрейди. Бир адам келип, джинли адам келип, ма былай адамны юсюне къарап, сени алайынг ауруйду, былайынг ауруйду, былайынг ауруйду деп тебрейди, ол адам къоркъуп тебрейди. Алайды да, бир аман затымы айтып къоймасын бу адам деп, ол джинлери бар да аны джангыз. Аллах бла сакъланайыкъ. Адамны акъылындан чыгъарыргъа кёп затмы керекди. Аллах бла сакъланайыкъ. Кюнде да, кечеде да, джамагъат. Сёз ючюн, эртден да турдугъуз, ла хаула ва ла къуввата илла биллахил алиййил азим деп, 100 кере бир да къурумаса айтып. Джолгъа чыгъа тебресегиз, Аллахым бла Аятул Курсийни айтсагъыз. Не тюрлю кёзден, не тюрлю затдан сакълагъан сегиз аят бардыла деген Файгъамбарыбыз, Аллахны саламы анга болсун. Эй Аллахны келечиси, къайсыды дегенлеринде, Алхамда джети аят дегенди, сора Аятул Курсий деген. Эртден джолгъа чыгъа тебреген сагъатда. Джолунг иги болурча, Ясинни окъуй билгенле бир Ясин окъуй чыгъа туругъуз джолгъа деген Файгъамбарыбыз, Аллахны саламы анга болсун. Сёз ючюн, Ясин окъургъа да хисабы джетеди. Ясин окъургъа хисабы джетмегенде, Алхамда Аятул Курсийни окъургъа Аллаху Таала себеп берген эди. Ма бу затла бла амал эте барайыкъ. Бюгюнлюкде, Аллах буюрса, джамагъат, меннге да хакъны айтып, сиз да хакъны керексизча ангыларча Аллах кеси насып этсин, зекятны юсюнден сёлеширикбиз. Зекят муслиман къалай этерге керекди? Аллаху Таала сыйлы Къуран китабында алай айтады, зекятларын бериучюлени махтап, зекят бериучюлени махтайды да. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين هم للزكاة فاعلون, деп. Аны магъанасы не затды десенг, зекятларын къоймайын бериучюле, дейди. Зекятларын къоймай бериучюле деп. Аланы махтагъан этеди Аллах Субханаху уа Таала. Абу Хурайра радияллаху анху алай айтханды. Аллахны келечиси, Аллахны саламы анга болсун, ол алай айтды, дейди. Ким болса да алтыны не кюмюшю болуп, аны зекятын бермесе, къыямат кюню ол алтыны бла кюмюшю от плитала болуп, джаханим отда къыздырылып, ала да сыртына, къабыргъасына кюйдюрюлюрге, дейди. Астагъфируллах. Хар суугъаны сайын, дейди, джангыдан джаханимге къыздырып, ала да кюйдюрюп турур, 50 000 джылны узунлугъу болгъан къыямат кюннге Аллах Субханаху уа Таала. Сёз ючюн, бир къарагъыз, адамгъа къызгъанчлыгъыды. Бары чомарт адамла, Аллах разы болсун, рызкъысы болады, рызкъысындан чачып айланады. Ол аны зекят деп ангыламагъанлайына да чачып айланады. Сёз ючюн, намаз этмегенликге, болушуп, онгсузлагъа, къалгъанлагъа, келгенлеге болушуп айланады. Бир къарагъыз, биз бусагъатда адамгъа былай айтылса, былай кёп рызкъысы болгъаннга деп немеча болуп турады. Рызкъым азыракъ деп тургъан адамланы да 40 къойлары болгъан адамла барла. Аладан бир къоюн чыгъарыргъа излемейбиз, ол талайды. Башхаланы сюребиз, алхамдулиллах. Хар ким былай къарайды да, аллай машинасы, быллай юйю, аллай рызкъысы бар деп алагъа къарайды. Биз кесибизге къарайыкъ, джамагъат. Бачхадан 10 барададан бир барада чыгъып бер да къой, къутулдунг да къалдынг. Ол бай тура туруп, быйыл бермей, тамбла экинчи джыл, ючюнчю джылда алай тургъанлайынан, къайсы болса бирин окъуугъа ийип, бирин хаджиликге ийип, бирин ходжагъа ийип, къайсы болса бир инджилгеннге юйюн ишлеп берип, ол адам зекятындан къутулуп къалыргъа боллукъду. А мен бир джангыз къойчугъум не зат деп турса, джангыз къойчугъунг тартып кетерге боллукъду сени. Биз бир къарагъыз, арлакъгъа къарамайыкъ. Кесибизден башлайыкъ хар не тюрлю ишибизни, Аллах буюрса. Аллаху Таала айтады: алтынны да, кюмюшню да джыйып тургъанла, дейди, андан джоймайын Аллахны джолунда, дейди, алагъа сюйюмчюлюк бер ачы азап бла, дейди. Къыямат кюн ала джаханимни отунда къыздырылып, ала да кюйдюрюлюр да аланы, дейди, мангылайлары, дейди, къабыргъалары, дейди, сыртлары, дейди. Алагъа айтылыр, дейди: ма буду кесигизге джыйгъаныгъыз, кёрюгюз джыйгъаныгъызны татыуун, деп алай айтыр, дейди. Ол затла алай туруп тургъан сагъатда андан очистительный налог, зекят деген зат не затды? Зекят деген садакъа да юч тюрлю магъана береди. Биринчи — очищение, экинчи — милостыня, ючюнчю — болушлукъ болады ол адам. Садакъа, сёз ючюн, хар не тюрлю затына да. Сёз ючюн, сен бир адамгъа, бачханг болду. Ол бачхангы чагасы, ючюнчюсю ростду, рост. Рост ючюнчюсю. Бачханг ханс болду, хансха чага этдинг. Чага этсенг, ёсген этеди ол неменг, алайды да, джунчуп турса, хар не тюрлю салгъан кёгетинг, затынг, ол ёсерге хыйсабы болмайды. Сен садакъа бересе, бир къарыусузну онглу этесе. Онглу этип, къалгъан рызкъынгы Аллаху Таала сени андан да бек кётюрюп баргъан этеди. Ма бу кризис адамлагъа сынамды, бусагъатда келе тургъан зат. Ол зекятларын бериучюлеге Аллаху Таала былай лёгкая форма кетерге, иншаАллах, себеп берир бу затда. Къалгъан затлада да. Аллаху Тааланы кёп тюрлю, кёп тюрлю юлгюлери барды. Мен бюгюнлюкде зекятны юсюнден айтмайым, башха бир затны юсюнден айтайым. Ма алайда, мындан алда бир адам, былай, намаз этген адамла тюл эди, бир адамны юйю кюйдю. Юйлеринде кишиле болмай, юйде бир къызчыкъ къалады да, былтыр, буруннгу джыл. Кече былай джатып, джукълап тебрегенлейлеринден ол къызчыкъ, былай атасы джаннга ауушхан эди. Келип былай юсюне: «Эй, балам, уян!» — деп алай айтханлайына, ол къызчыкъ уянады да, къоркъуп, юйден хоншуларына къачып кетип къалады. Семенлени Абдурахманны джашына, алайда хоншулары да, алагъа кетип къалады. Алагъа кетип къалгъанлай бир 30 минут кетгенлейлеринден юйлери атылып къалады. Форсунка бла топить эте эдиле да, юйлери атылып, алай тургъанлай болгъан зат джанады. Юйлерине баргъан эдик да, энди ма былайдан кёп адам баргъанла, болушхан этип, алагъа юй ишлеп бердик, алхамдулиллах, эл ишлеп берди. Юйге киргенде орундукъла эрип тура эдиле. Орундукъну башына, терезе кюйюп тура эди. Терезени къырыйында Къуран, къыйырында ма алай бир кесек джерчиги къаралгъаны болмаса, Къуран кюймей тура эди. Юйню ичинде джукъ къалмагъан эди. Ма ол юйде эди. Киши ары Къуранны чыгъаргъан да этмеген, экинчи кюн юйю кюйдю деп баргъан эдик да, Къуранны кёрдюк биз алайда. Аллаху Таала Къураннга кюерге себеп бермеген эди. Ол да знамение эди. Аллаху Тааланы ачыкъ аятыды ол да. Не терезе джабыу, уаллахи да биллахи, не терезе джабыу, не эшик джабыу къалмагъан эди. Аллаху Таала, ол затха былай адам сагъыш этерча бир зат барды да анда да. Алхамдулиллах. Аллахны келечиси, Аллахны саламы анга болсун, алай айтхан эди. Къыйынлыкъ келир, дейди, ол адамлагъа, къайсыла, дейди, зекятларын бермейле, дейди. Джарлыладан къыйынлыкъ келликди алагъа къыямат кюн, дейди. Адамны, ма бизге зекят чыгъа эсе, рубль, 2 рубля, 10 рублей, къалай чыгъа эсе бизден зекят, биз ол зекятны хакълары, джарлыланы хакъларыла. Къыямат кюн, эй Аллах, сен мынга бир къыйынлыкъ бер, бу меннге мени хакъымы бермей эди деб, алай Аллахдан дауларыкъды алагъа, дейди. Ма ол адамла. А ёлюкню былай чыгъаргъанда, джамагъат, муну берлиги, аллыгъы, джашагъан джашауунда алай-былай дегенде, хар ким шум-шум болуб турабыз да, джукъ да неме этмегенлей. Ол адам аз-кёб эсе да рысхысы болса, сёз ючюн, болуб къалады аллай адам, 50 тууары болгъан адам да болуб къалады, 30 тууары болгъан адам да болуб къалады. Дуниядан кетген сагъатында. Сора андан муну бир тууары, бир тууарын кютюб тургъанды. Муну зекятына бир тууарын кесейик да, джарлылагъа берейик дерик тюлдю. Сора пенди бла талашады. Муну ашы берилмейми къаллыкъды деб, сора пенди бла талашады. Аш дегени хоншулагъа чачханды, байлагъа чачханды, аш дегени олду. Да ол анга джарлыланы ауузларына чыгъыб тургъан, сен байлагъа чачсанг, ол къалайына келген затды? Ол джарлыны хакъыды. Аллаху Таала налат береди деген Пайгъамбар алейхиссалам ол джыйылыулагъа деген, ол мажлислеге. Къайсында дегенде, байла къарынларын толтуруб ашарла дейди, джарлыла, ол джамагъатны джарлылары ачдан къалырла деген. Юйде келинми аласыз, къызмы бересиз, бешикгеми саласыз, не тюрлю чурумму этесиз, мал кесемисиз, башындан ол сиз айланнган джерде не джууугъугъуз, не тийрегиз бар эсе, бир да къурумаса юч юлюшню джарлылагъа чыгъарыгъыз. Бир да къурумаса юч юлюшню. Не ючюн? Ол къалгъан ашыбыз бизни халал болурча, джамагъат. Биз муслиманбыз, алхамдулиллах. Алайды да, къуру атыбыз Ибрахим болургъа керек тюл, ишибиз да Ибрахим болургъа керекди. Атыбыз бла динибиз, биз ол дин болуб, орусла атамайды да, бир башха миллет, ол дин, христиан не башхасы атамайды. Хасан, Ибрахим, Мухаммад деб атамайды ала. Ала кеслерини дининде атайла. Биз аталай эсек, ол атыбызгъа кёре ишибиз да, динибизге кёре ишибиз да болургъа керекди, иншааллах. Аллах сени кеч. Табиинлени бир къауумлары чыкъгъанла, дейди, Абу Синаннга зиярат этерге, дейди. Пайгъамбар алейхиссаламны сахабаларыны бирине зиярат этерге баргъан, дейди. Ала келиб, анга киргенлеринде олтурдула, бир кесек турдула, дейди. Сора бу адам алай айтды, Абу Синан алай айтды, дейди. Эй, келигиз, деб айтды, дейди. Биргеме бир барайыкъ, былайда хоншуму къарнашы ёлгенди да, дейди. Анга барыб бир къайгъы сёз бериб келсек, бир да иги боллукъ эди. Ну, барайыкъ, дейди. Муслиман, ол да муслиман адам, аны джюрегине былай бир не болсун, биз барайыкъ да, айтайыкъ, дейди. Сора турдукъ да бардыкъ, дейди, хоншусуна. Пайгъамбарны сахабаларындан бири хапар айтды. Туруб бардыкъ, дейди, хоншусуна. Барсакъ, дейди, ол адам джылайды, къычырыкъ-сыйыт этиб джылайды. Ой, къарнашым, ой, джаным, ой, былай деб къычырыкъ-сыйыт этиб. Сора былай, быланы не къайгъы сёз бергенлерин, не ол адамны тохта деб ариу айтханын ангыламайды ол адам. Сора алай джылаб турсала, сора былай айталла: «Эй, — деген, — хар джан, — дегенди, — ёлюмню ачысын чайнагъан этерикди, — дегенди. — Бир джол барды, ол аджал, болмай амал джокъду, кёбден кёб джашаса, дуниядан кетген. Инна лиллахи ва инна илейхи раджиун. Барыбыз да Аллахныкъылабыз, барыбыз да Аллахха къайтырыкъбыз», — деб, Къуран аятлары, хадислени келтириб кюрешгенликге ол адам чырт да тохтамагъан. Сора айтады: «Да не болуб къалды сеннге?» — дегенде. «Не болуб къалды сеннге?» — дегенде, былай: «Эй, — деген, — мен къарнашымы ёлгенине джыламайма, — деген. — Аны къабырда азаб чекгенине джылайма», — деген. Сора былай айтханла да: «Сен къабырда азаб чекгенине, — дегенде, — не, сеннге ол дунияны Аллах ачыкъмы этгенди?» — дегенди. «Огъай, — деген, — меннге ол дунияны Аллах ачыкъ этди деб айтмайма мен сизге», — деген. «А не болду сизге?» — десе, ол заманда асыралла да, дейди, къарнашымы. Сора хар ким кетиб тебрелле, дейди. Къабырны къатында къалдым, дейди, алай. Къабырны къатында алай къалгъанлайыма, ичинден, дейди, къарнашымы тауушу чыкъды, дейди. «Эй, барыгъыз да мени къоюбму кетдигиз, кесим джангыз? Мен намаз да къылайым, ораза да тутайым, меннге бу къыйынлыкъ къайдан чыкъды?» — деб алай айтыб, къычырыгъын, сыйытын эшитгенимде, былай джюрегим немеча болуб, тебредим, дейди, къабырны къазыб. Къазыб, былай къарасам, дейди, саманларын бери ачды, ичи от джана тура къабырны, дейди. Сора от джана тура, дейди, бойнунда да къарнашымы бир уллу темир немеси, дейди, бугъоуу, кольцосу, дейди. Сора машина бла былай, ол аны былай кёргенлей, былай къолум бла тутдум, дейди, аны бери алайым, ол бойнундан бери алайым дедим да, дейди. Сора кёремисе деп кёргюзтдю, къолу къап-къара болуп тура, дейди, ма алай болуп кюйюп, кюйюп къап-къара болуп тура, дейди, къолу кюйюп, дейди. Джукъ да эталмадым мен анга, дейди. Акъырын саманын да тюзетдим, джабып, башын джарашдырып, къайтып келдим, дейди. Намаз, ораза этгенлик, тутханлыкъгъа мени къарнашым маллары бар эди, дейди, малындан зекятын бермей эди. Да деп айтдыла, дейди, сахабала. Да аны къыямат кюннге дери халаллай халда, ма ол къабыры, ол адам, ол азапланып турлукъ къыямат кюннге дери, деп алай айтдыла. Джамагъат, бир къарагъыз, Аллах разы болсун хар барыгъызгъа да. Зекят джылда бир кере бериледи. Мен кёп адамгъа: «Я Аллах, сен мени алай айтхан ючюн мени ассы этме, я Аллах. Кёп адамгъа былай, къайдам, къызгъанчлыгъы болмасын», — деп, былай джашлагъа, ачха джюрютген джашлагъа: «Хар айыгъызда былай алгъан ачхагъыздан 2% бла джарымын ары беригиз да, къутулугъуз да къалыгъыз», — деп. Сёз ючюн, ол кёп да болмайды. Анга 2500, 3000, 5000 сом болуп къалады. Ол адам аллай бир ачханы берип турады, бир къарагъыз, ол адам чачып турады. 10 000, 20 000, 30 000, 50 000-ни чачып турады ол адам. Только ангыламагъанлай чачады, ангылаймысыз? Ол адам кесине былай неме этип, ол сууап джерине, межгит ишленип къалгъан затын аллайына берлигине, ол сууаплыгъына сууаплыгъыча берип, а бу зекятын къарыусузлагъа, ол андан олары чыгъаргъан ачхасындан, къыйырындан бери алсын да, джарлылагъа берсин, ол бирин ары берсин да къойсун. И тамам болуп да къалды, ол берип турады, ол этип турады ол затланы. Только ол бергенинги, этгенинги, бу буду, бу бу деп ортасын айырса, андан сора чырт да джукъ керек тюйюлдю. Алхамдулиллах. Ашыбыз татымлы болурча, саныбыз ашхы болурча. Аллаху Таала хар затдан зекят чыгъаргъанды. Даже адамны санындан зекят чыгъаргъанды Аллаху Таала. Саныны зекяты не затды деген затда, ораза тутмакълыкъды дегенди, ангыладыгъызмы? Ораза тутсакъ, ма хар клеткабызгъа, хар точкабызгъа дери ол оразаны, ма сагъат чай болады, ол заманнга дери джашаргъа Аллах насып этсин. Эрнинг, неменг къургъакъсып, санлары, къолларынг къургъакъсып, къалай болуп барады. Ингирде былай абдез да алып, джукъ ашагъанлайынга, хар бары да бетинге да къан келип, былай къызарып тебрейсе, алайды да. Адамны саныны зекяты ол оразады, джамагъат. Сёз ючюн, ма бу затлагъа, хар затха эс этип, хар барынг, алхамдулиллах, бир къарагъыз. Межгитге келген адам, межгитге келген адам, сиз орамда айланнган адамладан бир тюрлюсюз. Алхамдулиллах, не бла тюрлюсюз, сиз башхалыгъыгъыз неди? Сиз Аллахдан къоркъгъан этесиз. Межгитге келмеген адам, Аллахны айтады, кесине бир тенгчигине къарагъанча алай къарайды. Сен, сен, мен, мен деп турады ол, ангыладынгмы? А сиз ол затдан ары кетип, эй Аллах, дейди, барыгъыз да, бай да, рысхы да джюрюте эсегиз да, уллу должностьлада тура эсегиз да, эй Аллах, не должностьну меннге берген эсенг да, мен сени къулунгма дейсиз, сиз ангылаймысыз? Мен башха адамгъа сежде къылмайма, дейди. Сеннге, я Аллах, сежде къылама, башымы джерге салама мен, дейди. Къарыуу джетмесе да ол адамны, шиндикде олтура эсе да, ол ишара этип, башымы, къарыуум джетсе, мен шиндикге башымы саллыкъ эдим деп, алай келип. Аллаху Тааланы алай таныйды ол адам. Экини арасын ангылаймысыз? Но биз сизден быллай бир сыйлыбыз деп айтыргъа биринги да джокъду эркинлигинг. Биз аладан къылыгъыбыз ариу болургъа керекди, сёзюбюз ариу болургъа керекди, ишибиз ариу болургъа керекди. Юйдегибизни бир тюрлю ёсдюрюрге керекбиз. Аланы керексиз чамларына тёзерге керекбиз биз. Аллах бла Файгъамбаргъа ала аман айтмай эселе, биз тёзерге керекбиз, тёзюмлю болургъа керекбиз. Эртде биреуленни хоншусу, бир муслиман адамны хоншусу чууутлу болгъан. 13 айны туалетинден хар эртден сайын хылымлыны муну арбазына атып тургъан. Бу бир да кирсиз адам болгъан. И къарыуундан келген адам болгъан. Ол ма алай атып тургъан. Бу да анга неге атаса демей, 13 айны ма алай кирсиз этип тургъан. Сора ол адам тохтамагъан да келген, дейди. Сен не тукъум инсанса, дегенди ол хоншусу. Мен сеннге былай къыйынлыкъ этип тургъанлыкъгъа, сен меннге тёзюп тургъан, къалай инсанса сен, деген. Да, дегенди ол адам, Файгъамбар алейхиссалату уассалам хоншуну юсюнден аллай бир зат айта эди, дегенди. Аллай бир хакъы барды хоншуну хоншугъа деп алай айтхан сагъатда, мен Аллахдан къоркъайым, деген, къыямат кюн мен сеннге бир терс айтып, мени этген къуллугъум зырафына кетип, хоншу хакъынг сени мени къыйынлыкъ салып къояр эди деп. Сен башха динде болгъан адам, муслиман хоншунг болса, бир джукъ айтырыкъ эсем да, деген. Ол муслиман хоншу Аллахны аллына барып, Аллах аны кечсе, ол бери айланады да, мен муну кечеме деп кетеди. Хоншунг башха динде болса, сен анга бир артыкълыкъ этгенинг болуп, керексиз сёлешгенинг болса, ол адам къыямат кюн Аллахны аллына баргъан сагъатда сеннге даучу болса, муну мени хакъым бар мында деп, Ну, ол джаханимге баргъан сени кечерикми ол адам? Гяуур адамны, гяуур, башха динде болгъан адамны да хакъы бар бизде. Бир адамны кесини эт джууугъу болуп, хоншусу болса, юч хакъы бар. Эт джууукъ болгъан ючюн, хоншу болгъан ючюн, муслиман болгъан ючюн. Башха джууукъ этмегенде эки хакъы бар. Муслиман болгъан ючюн, хоншу болгъан ючюн. Ол башха диндегини да бир хакъы бар. Но аны хакъы ол биринден уллу болуп кетерге боллукъду, джамагъат. Ангыладыгъызмы? Юй ала тебресегиз, хоншугъузгъа къарап алыгъыз деген Пайгъамбар алейхиссалам. Джолгъа чыкъсагъыз, джёнгеригизге къарап барыгъыз деген. Адамны джёнгери, ма, джангы намаз эте тебреген адам болуп, биринг, намаз этмеген адам бла джолгъа чыкъсагъыз, беш намазыгъыз да пропал. Ма алай Москвагъа барып келген джашла бар, алай джангы намаз этген адам. Эй, джолда джёнгерим намаз этмейди, мен да намаз къылмадым да, энди къалай тёлерге керекме, мен аны мында ачама, анда ачама деп тебрейди, сёз ючюн. Ол аллай бирди. А намазны юсюнден а Иблис лагънатуллах, бир адам джолгъа чыкъгъан дейди. Бир адам джолгъа чыкъгъан да, аны биргесине да бир адам къошулгъан. Экиси джолда бара болгъанла. Айтханма муну. Джолда болгъанла, сора бир таугъа тюшгенле, былай бир къоркъуулу джерге. Кече болгъанды. Кече болгъанды да, сора бу адам джатханды. Ол джангы намаз этди. Бир намазын да этмегенлей джатхан былай. Сора ол адам, ол аны джёнгери плащын да былай кётюрюп, ары кетип тебрегенди, аны къатындан. Сора айтханды, юй къурумагъан деген. Былайда аслан, къаплан, къоркъуулу джерде былайда. Бирге болсакъ, къайдам, бир-бирибизни уятырбыз, былай этербиз дегенде, сора ол айтхан дейди ол бири. Эй, дегенди. Аллахны налатына болсун, мен иблисме деген. Мен Аллахха бир кере сежде къылмагъан ючюн Аллаху Таала меннге налат берген деген. Сен бир кюнню ичинде Аллахны беш буйругъун, беш намазын къоюп, сен неме этгенсе, мен сени къатынгда кече къалыргъа къоркъгъан этеме деген дейди иблис. Ангыладыгъызмы? Сёз ючюн биз, ма, къара, мен тюнене да айтдым былай бир джаназыда, бюгюн да къайтарып айтама. Бир адам, намаз этмеген адам, аракъы ичип ёлсе, не урлап ёлген адам, не бир адамны машинасын урлагъан, не малын урлагъан бир адам ёлсе, барабыз да алайдан, ол апендини этмей амал джокъ аллайгъа, апендини былай иги адамгъа чакъырмасала да, аллай адамгъа бек чакъыралла адамны. Апенди ары бери бугъунуп чыгъып да боллукъ тюлдю, анга алып барып, былай алгъа сюеп, и къалай шагъатлыкъ береди деп, халкъ анга къарап туралла. Сора апенди тебрейди айтып: «Аллах, сен муну гюнахын кеч», — демесе болмайды. Не зат ючюн кечдирирге керекди аны гюнахын? Халкъгъа къыйынлыкъ салып айланнган адамгъа, не? Зулму этип айланнганнга, аракъы ичип ёлгеннге. Дагъыда ма биз, апендиле, мен да, мени биргеме джюрюген къартла да, джер-джерде да къалгъан адамла да, барыбыз да Аллахдан уялмай: «Я Аллах, сен муну, сеннге къуллукъ этмегенликге, муну бир гюнахын кеч», — дейбиз Аллахдан. Биз аны намазгъа кел, оразагъа тут деп чакъыргъан сагъатда келирге унамайды. Керек тюлдю сени намазынг да. Мен намаз этмегенлей джандетге барлыкъма деп тургъан адамгъа биз барабыз да: «Я Аллах, сен муну кеч», — дейбиз анга. Аллах бла сакъланайыкъ хар барыбыз да. Хар барыбызны да, апендилени да, моллаланы да, барыбызны да Аллаху Таала, барыбызны да Аллаху Таала кеси тюзетсин. Хакъ джолгъа Аллаху Таала кеси салыргъа Аллаху Таала кеси насып этсин. Сора ол биягъында адамла, бу адамны айтханындан сора, Пайгъамбар алейхиссалату уассаламны, неме, сахабасына Абу Заррагъа бардыкъ да, дейди. Аллах, сора алай айтдыкъ, дейди, анга. Да, дейди, иудейле да, христианла да ёлелле да, сёз ючюн, деп соргъанла анга. Ну, аланы къабырларын да артдан ачып бери къарагъан сагъатда аллай темир бугъоу зат биз кёрмегенбиз да, деген. Сора Абу Зарра разияллаху анху алай айтды, дейди. Хо, дегенди. Аллаху Таала бу муслиман болуп, муслиман болгъан сагъатда муслиманлагъа, сёз ючюн, ма, сиз муслиманла, затыгъызны Аллах бла кесигизни ортасында Аллах буюргъан затны сиз этмесегиз, быллай халгъа джетериксиз, деп. Ол адамлагъа биз кёрмей эсек да, дейди, алагъа белгилиди, дейди, барыкъ джерлери, сёз ючюн, аланы кёбюсюню джаханнам болгъаны, дейди. Ала джаханимде чыкъмайын турургъа себеп барды, дейди. А бу адам, къаллай бир болса да, ол зекятын бермегени ючюн, Аллаху Таалагъа ийнанмакълыгъы, намазы, оразасы болгъанда, бу адамны, бир сагъатда айта тургъан адамыбызны, ол азабын чегип бошагъандан сора, ол джаннетге барлыкъды, иншаАллах. Ол бирлери анда къаллыкъла, деген. Аллах бла сакъланайыкъ хар барыбыз да. بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم، ونفعنا وإياكم بالآيات والذكر الحكيم، إنه هو التواب الرحيم العلي العظيم السميع الدعاء. Аллаху Таала Мунафикъле деген сурада алай айтады, дейди. Эй Аллахха ийнаннган адамла, дейди. Сизни тыймасын малларыгъыз да, балаларыгъыз да, дейди. Аллахны эсгермекликден тыймасын, дейди. Ким алай этсе, дейди, Аллахны эсгермекни унутуп, дейди. Ма ала да Аллахны ашхылыгъындан къуру къалгъанла, дейди. Зекят беригиз биз сизге берген рызкъыдан, хаджиликге да барыгъыз, дейди. Биригизге ёлюм келип, ол айтхынчыннга дери, дейди. Былайгъа бир-эки тынгылагъыз, Аллахны сёзюдю. Я Рабби, бир кесек заманнга мени артха бир къой, зекятымы берейим, хаджиликге да барыргъа, ашхыладан да болайым, деп. Алай а, дейди, Аллах бир джанны да артха къоймайды, аны аджалы джетсе, дейди. Аллах хапарлыды, дейди, биледи, дейди, сизни ишлеген ишлеригизден, дейди. Сора Абдуллах ибн Аббас радияллаху анху алай айтханды, дейди. Ким болса да малы Аллахны юйюне, бир адамны малы болса, дейди, Аллахны юйюне хаджиликге барып келирча бир рызкъысы болса, дейди, ол адамны, дейди. Не да зекят болурча бир малы болса, дейди. Зекят бермесе, дейди, хаджилигине бармаса, дейди, ол адам ёлюм келген заманы, дейди, Аллахдан ызына къайтмакъны тилер, дейди. Ма ёлюм келген сагъатда. Ма хаджиликге барыргъа къарыуу джете тургъанлай, бармай къалгъан адам. Эм да зекяты бола тургъанлайынан, бермей тургъан адам. Сора аджал джетгенлейинен ол Аллахдан тилейди, дейди. Я Аллах, сен мени ызыма бир къайтар, деп тилейди. Мен берирме, деп тилейди. Сора алай айтханды, дейди. Ол адамланы бири айтхан, тынгылап тургъан адамланы бири айтхан, дейди, Абдуллах ибн Аббас радияллаху анхугъа. Эй, Аббасны джашы, деген. Аллахдан къоркъ, ызларына дуниягъа къайтмакълыкъны къуру кяфырла тилейле, дуниягъа бир къайтайыкъ, муслиман болайыкъ деп кяфырла тилейле. Сен муслиман адамла алай айталла деп, сен къалай айтаса, Аллахдан не къоркъмайса сен, деген. Ол заманда Абдуллах радияллаху анху алай айтхан. Ма бу аятны келтирген. Я Рабби, бир кесек заманнга мени артха бир къой, зекятымы да берейим, хаджиликге да барып, ашхылыкъда да болайым, деп. Алай Аллах бир джанны да артха къоймайды, аны аджалы джетсе, дейди. Аллах хапарлыды, биледи сизни ишлеген ишлеригизден, дейди. Ангыладыгъызмы? Къуранны аяты келип турады. Биз муслиман болгъанлыкъгъа, муслиман болгъанлыкъгъа, ол затлагъа эсгермейбиз. Зекят берирге деген сагъатыбызда, а хаджиликге барыргъа вообще излеген деп билебиз. Соргъанла, келгенле да, алай соргъанла Ибн Аббасха. Сёз ючюн, хаджиликге барыргъа къаллай бир рызкъынг болургъа керекди деген. Тюенг бар эсе деген, минерге, джолгъа азыгъынг бар эсе, хаджилик сеннге борчду деген. Энтда къайтарып айтама. Минерге улоуунг болуп, ашаргъа ашынг бар эсе, хаджилик сеннге борчду. Адамны кёбюсю алайды. Мен юйдегими борчумдан чыгъармагъанма, мен юйдегиме юй къатыр алдырмагъанма, мен къызларымы эрге бермегенме деп да биледи. Да сени джашларынга 40 джыл болгъан эсе, ол къатыр алып унамай, былайдан джер-джерде гыбышланы тапдырып айлана эсе, сени хаджилигинг къулагъына кирмей эсе, къызларынг джер-джерде да окъуулагъа барып, билмейин кишиле бла айлана эсе, былайгъа келген сагъатда бир муслиман адам тилесе, аны бергиз демейсиз да. Сора джер-джерде ол 5-6 джылны окъугъан сагъатда кимле бла айланнганындан хапарлары болмайды аталаны, ангылаймыса? Сора артдан хапарлары келеди, эрге баргъандан сора айырылалла. Бюгюнлюкде бир муслиман джаш, бир муслиман джаш, ма межгитде тургъан, Аллах сюйген бир адам, бир адамны къызын тилей баргъан. Адамны къызын тилей баргъанда бир адам анга зарланып, ол джашны аманлап, ма бусагъатда ол къыз бла джашны ортасына кирип турады. Аллах сакъласын, ангылаймысыз? Ма бу элни ичинде бир джашха, бир-эки джашха, джахил адам эди, бир-эки джаш къыз тилей баргъан эди Николаевкагъа. 20 бла бир адамгъа соргъанла да, 19 адам аман айтхан. 19 адам аман айтхан. Ма алайда мюйюшде бир джашха къыз тилей Таллыкъгъа баргъан еринде, ол териди, аягъы Афганистанда служить этген эди, осколок тийип, бир джанына, бир джанына тешик да, алайды, былайды, тудум, сунум деп, ма алай болуп. Ортагъа керти адамла келгенлеринде, бусагъатда юйю болуп, эки-юч сабийи болуп джашады, Аллаху Тагъала кеси себеп берген. Аллах бла сакъланайыкъ. Харамды, харамды, харамды. Билмеген затыгъызгъа кюрешмегиз, бир джанда турайыкъ, болсунму? Не къадар да адамны ётюрюк харам болгъанлыкъгъа, Аллаху Тагъала ётюрюкню халал этгенди, эр киши бла тиширыуну айырыла тургъанланы бир этер ючюн. Бир этер ючюн. Миллетни бирикдирирге керекди, муслиманланы бирикдирирге керекди. Бизни бойнубузда борчубузду. Джамагъат, зекятны 40 малдан бир мал, 30 малдан бир тууар, 10 баразадан бир бараза, сугъарылмаса, орошать этилмесе, орошать этип суу салынса, 20 баразадан бир бараза. Андан сора алтындан, алтыннга кёчюрсенг рысхыны, сёз ючюн, мында эки тюрлю немеси барды. Бири, 85 граммдан 100 граммгъа дери деп турады. 2,5%, 1/40 часть. Немеси, зекят бермеклиги. Кюмюш бла алып къарагъаны болса, 700 грамм. 595 граммдан 700 граммгъа дери. Алай бирге, не алтын бла санасанг, ол 100 грамм, кюмюш бла санасанг, 700 грамм. Андан алып, ол рысхысын къалай неме этерге керекди деген сагъатында алай этмекликди. Джылда бир кере бериледи. Джылда бир кере бериледи зекят берген. Сёз ючюн, адам кеси хисап этип, оразаны ахыр 10 кюнюнде бере турса, андан игиси джокъду. Алай болмаса да, Мухаррам ай келген сагъатда, джангы джыл, муслиманча джангы джыл барды да, ол джылда берсе да болады. Алай да болмаса, сёз ючюн, бизни къралда бир тюрлю бир болуп, къралны, немени ахырында ол итогларын подводить этейик, декабрдан декабргъа. Къалай бере эсе берсин. Аллаху Тагъала кеси къабыл этсин. Бериллик джерлени ол адам ангыламаса, сёз ючюн, ма бу былайды деген адам, джамагъатында, джашагъан джеринде былайды деп сорса, имам айтырыкъды. Эм ашхысы, кесини джарлы джууугъу бар эсе, ма джууукъларыгъызда бир джарлы адамыгъыз бар эсе, эм ашхысы олду. Биз муслиман адамла алай болургъа керекбиз. Элде джашайбыз да, алхамдулиллах, сёз ючюн, ма бизни элибизде эртде кёбюрек бар эди. Сора джамагъат бирден ёрге туруп, кимине газ салдырла, кимине суу салдырла, кимине юйюн ишлелле. Сора адамла алай садакъа, ол адамла келип, биз алагъа болушхан сагъатда, бизге Аллах ючюн энди къарыусуз заманыбызда джамагъат болушду, энди бизге садакъа бермегиз деп келип-келип айтхан этдиле, ангыладыгъызмы? Ол да къаллай бир ашхылыкъды, билемисиз, джамагъатны ичинде, ол эл-элледе, джамагъатлада къалгъан затла, бу затланы этербиз. Андан сора исламский институт бар, ма алайда Къобран бар, ма алайда сабийле барла. Аллай затлагъа да къарыуубуздан келгенча, къарыуубуздан келгенча болушайыкъ. Зекят чыкъмайды деп турмайыкъ да, нафила садакъа да берейик. Ол да керекди, алхамдулиллах. Мени зекятым болса боллукъ деп турмайыкъ. Бюгюн 100 сомубуз бар эсе, 100 сомдан 10 сомну садакъа берсек да, андан файдалы. Не зат, не ючюннге? Адамны джарлы заманында берген садакъасына джетген садакъа джокъ, джамагъат. Ол кесине бек керекли бола тургъан сагъатда, менича бир керекли адам болур деп чыгъара эсе ол садакъасын, андан файдалы. Аллахны аманатында болугъуз. Ёлгенигизге да, сауугъузгъа да, ислам динде болгъаныгъызгъа. Аллахны не игиликлери эки дунияда бар эсе, ол игиликлеге Аллах кеси тюбетсин. Межгитлеге ма былай чабып келирча, чабып келирча, Аллах насып берсин. Межгитге келип, мындан чыкъгъан сагъатда, ма былай юсюбюзден бир джюгюбюз былай кетгенча, былай дженгил болуп кетерча да ол насыпны Аллах кеси берсин. Ма межгитге келген адамла бир-бирибизге былай саламлашхан сагъатда, «Ассаламу алейкум» деп алай айтхан сагъатда, джюрегибизде кир ниетибиз болмай саламлашып, Пайгъамбар алейхиссалату уассаламны хадисине кёре, эки адам, муслиман адам бир-бири бла саламлашсала, ол экисини да гюнахлары тазаланыр дейди. Ма ол саламлашханы бла бирге, ма алай гюнахларыбыздан тазаланырча да Аллах насып берсин. Пайгъамбарыбызны туугъан айыды, бошалып барады. Алхамдулиллах, ма бу айында этген къуллукъларыбызны, салгъан салауатларыбызны Аллах кеси къабыл этсин. Келип бу заманнга джетерге себеп болса да, Аллахны джолу, сёзю Къуран, Пайгъамбарыбызны хадиси, ол экиси джол устабыз болуп, ма мындан бир кесек ислам динге энтда бегип, ол бу кюнлени алай тюберча насыпны Аллах кеси берсин. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما والحمد لله رب العالمين.